gue nih ya? Duh, pada mana bini gue nih ya? Assalamualaikum. Ya. Neng, darling. Aduh. Waalaikumsalam. Eh, darling. Baru pulang, Bang. Nah, sini kemana? Oh, ada di belakang. Ah, orang lagi pulang. Mau udah sore ini. Sel, capek banget ini. Iya. Mau istirahat dulu, tidur. Ya udah. Ntar bangunin ya. Ah, ah. Ya udah, mau istirahat dulu. Capek banget, gerah banget ini rasanya. Iya. Heeh. Mel. Mel. Ntar bangunin si abang. Gue mau nganterin takjil ke musola. Ya, bangunin si abang ntar. Gue mau nganterin takjil ke musola. Ya. Jangan lupa. Ibu-ibu, bapak-bapak, bangun. Seh, udah jam 4.30. Ibu-ibu, bapak-bapak, bangun. Bangun. Nyaur. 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 Wassalam. Bang. Bang. Lah, Bang. Lalu makan aja. Hah? Lah kan udah imsak. Iya. Iya. Eh, buset. Lah emang lu kagak bangunin laki lu. Orang udah imsak. Lah ini Lah? gua mau ke pasar. Mau ke pasar? Mm-mm. Lah, bagaimana sih urusannya? Lah, bujuk boneng. Lah, gua sahur kagak. Juga kagak kalau begini. Hah? Ya sore nyapu beres-beres rumah nih. Aduh, punya anak. Mana tahu nih anak ya, kagak mau pada nyapu. Hah, ada duit. Buset. Duit siapa ini? Aduh, lumayan nih buat beli beras gue besok. Ambilin dulu ah. Si motor lagi nih, mesti dilap-lap nih motor nih. Ah, motor kesayangan ini motor. Sayang-sayang, tapi gue mau ngaca dulu dikit ah. Kencang juga sih gue. Sini ya ampun dah, dasar emang nih aki kalau ngopi habis rumah berantakan. Duduk dulu ah gue. Sekali gitu ngaso. Ah, ada duit lagi. Maya nih. Ini siapa ya? Bang, woi. Bang. Lah, apa sih, Neng? Sini dah duduk dah. Ya, ngapa emang? Tadi aja beres-beres rumah, Bang. Ya, Nemu terus? duit mulu ayah. Tuh lumayan tuh duit tuh buat beli beras di siapa ini ya? Itu namanya duit sial, Neng. Tiap kali gua taruh di mana aja, ketemu. Biar rezeki kaya berarti dong, Bang, bukan duit sial.